Ginu, busyan mu wari pu ring labi ku, ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisyan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ika ing Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninung e menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miuman mikasala, layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Maikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbiktil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibimbing ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan. Abinarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapaddambin na ring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, aparalanan ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga, ya nasa. King mitmung katahimikan, sanbitlan ta la pu ding kekatamung kayadwanan. Pakiabe taya naman ing kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine. At nga, atamung manalangin. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyad me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasignangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu keng ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ditz and Lita David and family. Birthday thanksgiving da di Marlene Torres, Ryan Pineda, at James Edward Tagines. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family. Kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine, Rosario Bondoc. Safe travel, Luz Maureen Alexis. Speedy recovery, Chismel de Alca, Myra Manalo Portesa. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Lerna Panganoran, Jesus San Luis, at Noel Immaculata. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Mark Antonino, John Carl, Mark Anthony, Antonina death anniversary, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Alex, Aida, Teresita, Bienvenido, Gerardo, Petrocinio, Francisca, Maximino, Merly, Librado, Jesus at Crispin. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Ing palagpat na niting panaun, pamagbayu tamu ya king daun, abayan king Ginu king pamaylasa na, at atat na katamu king keyang Paskua. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Ding mikakapatad, bang kanita abe-abe tang matampang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang lubus mibabawal king pamanyamba mi karing dios-diosan na ning kekaming panaun. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mamilatan kalupa nang Moises para kekami, arapan ning Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sasaup kekaming makatalastas karing patutu nang Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing kapanisianan ning kekaming pamangiling king Kuaresma, gawa na ke sanang mapamintu mung balayan. Ing lugud a milalablab busal mi, mayakit sana karing dapat mi, at dayra na kami king maligayang Pasku ning pamanyubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Kanita ngana ning Ginu kang Moises, Mamalagwa ka at kuldas na ka, uling ding kabalen mu a liwal mu ibat Ehipto, mikasala la at sikwil da ku. Kalalagwa ra ne mang gilutan ing dalan a tildu kung tuntunan da. Ginawa lang metung a toro king gintung linaso ra. Simban de at dininan ain sakripisyu. Sasabian da king ita kanu ing dios da a milwal karela king Ehipto. Balu ku nung nu la anti pangasya sa buntuk ding taung deti. Inya paburen mu na ku ngeni, mua ku karela at paten ku la. Pero ika at ding lahi mu, gawan da kayung metung a marangal a bansa. Dapot menigapu ya i Moises king Ginung keyang Dios, ngana, Ginu, obat mua ka kaniting sarili mung balen a liwal mu king Ehipto, king kapamilatan ning maragul mung sikanan at upaya? Obat dinan mu lang pamikatagun makasabi ding tau Ehipto, king nya linwal mu la mu Ehipto ding memalen mu, uling buri mu la palang paten, at lubusan gisanan karing gabundukan. Kalingwan mu na ing mua mu, aplakan mu ing lub mu, at e mu sa papagpa king balen mu ing anti kaniting kasiran. Ganakan mu la ring talasuyu mung di Abraham, Isaac, at Jacob. Ganakan mu itang masusing pangakung binye mu karela, king dinan mu lang lahing kasing dakal da ring batuin king banua, at king babie mu karing lahi da ing sablang gabun a pengaku mung pabandi karela king kapilan pa man. Inya migbayu ya isip ing Ginu, at e na na pepagpa karing memalen na ing kasiran a bela nang ipagpa karela. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Karin king Horeb, ginawa lang metung a biserung baka, at iting larawan a pinandayan ya ing karelang simban. Pekilibe re king Dios a mayupaya, king larawan ning baka, a dikut ing kakanan na. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Kelingwan de ing Dios a migligtas karela kapamilatan ding mayupaya nang dapat karin Ehipto. Tune makapagmulala ing depat na king bansang ita, at king dayat malat da ring timbu, makapangilabut ing pesari na. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Binalak na ing paten na la. Dapot i Moises a talasuyu na tinalakad ya, ban mamilatan para karela, at e na na belaus ning Dios itang karela buri nang ipagpa. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing amanu ning Dios ya ing bini. I Kristo ya ing talasalbag bini. Ding sablang lumapit keya mie la, manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing Judio, "Nung aku ing patutu tungkul king sarili ku, ing pamipatutu ku alang kabaldugan. Dapot ating aliwang patutu tungkul kanaku, at balu ku king tutu ing sasabian na tungkul kanaku. Pepadala kayung tubud kang Juan at pepatunayan na ing katutuan. E uli na ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab i Juan at maslag ya, at birian yung matula kayung sinaguli king aslag na. At ing pamipatutu tungkul kanaku a maygit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat na ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Ila deti ring patutu kanaku, king ing Ibpa yang mitubud kanaku. Ing Ibpang mitubud kanaku, ya mismu patutu ya naman tungkul kanaku. E ipadindam kapilan man ing siwala na, at e ipaikit kapilan man ing itsura na. Ala lang lugal king pusu yu ring amanu na, uling e kayu bisang maniwala king tinubud na. Sasaliksikan yu la ring kasulatan, uling isipan yu king kareti yu atuklasan ing bie alang angga. Dapot deti ila kabud ding patutu tungkul kanaku. Makanyan man, e kayu bisang lumapit kanaku ban mikabie kayu. Aliwa ing kapurian da ring tau ing pagnasan ku, dapot balu ra kayu. Balu ku king ala kayung lugud king Dios. Dinatang ku king lagyu nang Ibpa ku, dapot e ku buring tanggapan. Nung datang ya ing aliwa king sarili nang lagyu, tatanggapan ye. Makananu kayung makapaniwala ngening pagnasan yung tanggap kapurian ibat karing tau? At e pagnasan ing tanggap kapurian a manibat king bukud mung Dios. E yu isipan king aku ing mandalum kekayu king Ibpa. I Moises a panaligan yu ing mandalum kekayu. Nung meniwala kayu kang Moises, kailangan sana ing maniwala kayu kanaku. Uling sinulat ya tungkul kanaku. Nung e yu paniwalan ing sinulat na, makananu kayung maniwala karing amanu ku? Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Isa pong nangyayari na rin sa akin ngayon, ay kung minsan makakalimutin. Ano, makakalimutin. At kung minsan, hindi lang sakit ng ulo yung makakalimutin, kundi nakakahiya. Kasi halimbawa ngayon, habang nagsasalita ako, makakalimutan ko yung gusto kong sabihin. Dahil lang may na-distract ako sa mga nakita ko sa simbahan. O kaya kung minsan mas nakakahiya, nakalimutan niyo yung pangalan ng taong kaharap mo. Na, samantalang palagi mo naman siyang nakikita, bigla-bigla parang nawala yung nakalimutan yung pangalan. Nakakahiya na. Pero kung minsan po, eh, mas may grabe. Kasi ang makakalimutan kung minsan nagdadala ng kaguluhan, ng disaster, ng gulo. No, di ko po alam kung nangyari na sa pamilya nyo, pero si Lolo, hindi niya alam kung nasaan niya inilagay yung pera niya o yung pitaka niya. No, tapos, hahanapin sa inyo at pararatangan pa kayong kinuha niyo yung pitaka niya. Samantalang talaga yung totoo, hindi niya alam kung saan na nailagay yung pitaka. At magugulo ang buong bahay dahil lang sa nawawalang pitaka. At yung mga inosente, baka sila pa yung may kasalanan. At pararatangan silang kinuha nila itong pitaka ni Lolo. Kaya maging po yung ganyang pagiging makalimutin, pwedeng magdala ng kaguluhan, disaster. No? Paano? At least kung individual lang yan, okay lang. Tayo lang makakalimot. Paano kung ang isang bayan ang nakalimot? Paano kung isang bansa ang nakalimot? Ano kayang mangyayari? No? Sa ating pong unang pagbasa, ito yung pinupunto ng Book of Exodus. Isang bansa ang nakalimot. Isang bayan ang kinalimutan ng nakaraan. At itong tinutukoy po rito ay ang bayang Israel. Kinalimutan ang mararaming ginawang magagandang bagay ng Diyos sa kanila. Lalo na nung itong Diyos na ito ay iniligtas sila sa pagkaalipin sa Ehipto. At ang mas pangit, pangit ba tawag? Ang mas masahol pa sa ginawa nilang paglimot, no? Eh, gumawa pa sila ng isang imahe na gawa sa ginto at sinasabing ito yung nagligtas sa kanila sa Egypt. No? Nanyo, kung minsan hindi lang nakakahiyang makalimot, hindi lang disaster, kung minsan pwede natin sabihin, TANGA, tanga ang nakakalimot, isang katangahan ang kumalimot ng nakaraan, tulad ng Israel. Na ang laking katangahan, ba't hindi na nila maalala ang ginawang malaking bagay ng Diyos sa kanila? Sa bagay, alam niyo po, okay pa yung ginawa ng ano eh, ng Israel eh. Yung gumawa sila ng isang image na ito yung nagligtas sa kanila eh. Wala naman silang ganap na image sa Diyos na nagligtas sa kanila sa Egypt eh. Pero yung ibabaligtarin mo yung istorya. Babaligtarin mo yung istorya. Niligtas ng Diyos ang Israel mula sa Egypt, sa pagkaalipin. Eh, paano kung babaliktarin nila ang istorya? Mas masarap ang buhay sa Egypt. Mabuting tao si Pharaoh. Pinagawa niya yung mga pyramids, ang mga daan ng Egypt. Mas pipiliin nilang sana manatili na lang tayo doon sa Egypt at tatanggalin ang kalayaang ibinigay ng Diyos sa kanila. Yung si kontrabidang si Pharaoh, ngayon tuturing nilang bida. Ano pong masasabi niyo doon? At hindi po ba parang may hawig sa ating kasaysayan bilang Pilipino? Ang tagal na ang Pilipino ay dumaing dahil sinikil ng diktador ang ating kalayaan. Hindi ka makakapagsalita. Kahit mga pari, the following day, pag nangaral ka sa simbahan, uulihin ka. At baka hindi ka na mabubuhay. Hindi ka na hihinga. Dadamputin ka. Doon nga yung word salvaging. Ngayon, EJK. Yung sinasalvage. Dahil nagsalita laban sa pamahalaan. Hindi man sa pamahalaan, laban sa diktador. No? At katapos, ngayon ibabaliktad, no? Na itong diktador ang bida, itong diktador ang mabuti. At kinakalimutan, God has liberated the Filipino sa taong ganyan, through EDSA Power, na sa history, sa kasaysayan ng mundo, baka tayo lang ang nakagawa ng ganun. Pero para sa atin, it was never just a human effort. It was God's providence. Ang people power sa EDSA, hindi yan dahil kay Cory. Hindi yan dahil kay FVR, kay Enrile. Hindi. Naglagay nga tayo ng isang monumento doon para hindi tayo makalimot. Naglagay tayo ng isang larawan ng Birhen, Our Lady of EDSA. Bakit? Kasi para sa atin, pinapatungkol natin ang mga pangyayari. Hindi sa sama-sama na ng Pilipino na pagkakaisa na mapatanggal ang diktatorya, kundi God intervene in our history. Tapos ngayon, babaligtarin. No? Na ito'y peke. Yung lahat ng mga pumunta sa EDSA, sila ang mali. No? Alam niyo po, yung malaking katangahan doon, hindi yung dahil ng mga tao nag-people power, kundi nakalimutan ang kabutihan ng Diyos, ang kagandahang loob ng Diyos sa Pilipino na siyang nagpalaya para mawala ang pang-aabuso ng isang lider at paninikil sa karapatang pangtao at kalayaan. Hindi pa ako tapos. Ang Kwaresma, 40 days of Lent, ay panahon po para magmuni-muni at balikan at tignan muli ang mga maraming magagandang bagay na ginawa ng Diyos sa atin. These 40 days of Lent, hindi lang para tayo magsisi, hindi para tayo manalangin, kundi sariwain natin ang mga maraming bagay na ginawa ng Diyos sa ating personal na buhay, sa ating bayan. At ito rin ang pagkakataon natin para linisin natin ang ating sarili sa anumang gumambala, lumihis sa ating focus at kumalimot sa Diyos. Para ituon natin muli ang ating akbang tungo sa Dios na laging may pakialam, may malasakit sa ating buhay, sa ating bayan. At muli, ngayon po'y mag-e-eleksyon. Nawa'y tignan natin sa likod nitong mga nangyayari dito kung paano ang Diyos ay gumagalaw at kumikilos. Sino ba ang susundan natin? Siya ba? O ang kuminsan panlilinlang na nangyayari sa ating lipunan? Tandaan po natin, ang isang ginagawa ng demonyo ay manlinlang at manloko. Kaya sa atin ngayon, habang papalipat ng eleksyon, huwag nating hayaan linlangin tayo ng demonyo. Actually, hindi naman ang isa't isang kalaban natin eh. Kundi ang demonyo gustong manloko at manlinlang sa atin. Kaya kung hindi tayo alisto, baka makuha niya tayo at malinlang. Kaya ito pong Kuaresma, ito'y panahon to refocus, to remember. At once again, ang paakay tayo sa Diyos para hindi tayo malinlang ng kalaban. O, pwede na kanyan. Amen. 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 Okay. Magsitayo na po tayong lahat. At idulog natin sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon tungo sa magandang buhay, masaya at mapayapang buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, parati mi sanang patutuan ing lugud mu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para king Santa Iglesia Katolika, mananu na sanang anting ubasan ning Ginu, laganap ya karing sablang bansa, at mamungang labis-labis. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para karing pamuntuk ning gubyernu, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayu at maslag a lipunan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para karing daralan kasakitan, ing karela sanang kasakitan, magobrang anting pataba at papamunga na lang mitmung tula. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta magselus o mangandirya karing aliwa, nune magobra tamung mitmung katapatan king lugal a tituk na kekatamu ning Ginu king keyang ubasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, mipaligayan ka nung mamunga keng dakal. Iti sana malyari kapamilatan ning matalik ming pamakiagum kang Kristong kekang Anak at Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu sana ing kekaming kainan, iting sakripisyung daraun mi, pagdala na ke sanang kadalisayan at sikanan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua babie me kekami iting masayang panaun, nung nu mipagsadya ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie, kambe ning mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minie bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu ing talasuyu mung i Among Felicito, kambe ri Maximino at Bienvenida. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan. Kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king mayap a talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ikakapatad, tangan pu, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kantamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot bigkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ning mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ni meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi. Antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, linisan mu ke sana karing kekeng kasalanan at itimawa karing kekeng kamalian kapamilatan da ring sakramento a kekaming tatanggapan. Uling ding kasalanan mi, pagdala ra keng kalungkutan, dapot ing kekang pangakung kaligtasan, pagdala na keng tulang alang kapupusan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Miyari ning kapagmasusyan tamu, meta ning luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras. Gandang araw, marami pong salamat. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nong susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangang pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya kareng miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gungusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. mananu na sanang king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sa ngan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.